Ke hoko muʻa e ngaahi fakalaulauloto atu kotoa pē ʻoku lolotonga he lea ʻo e ngutu. Fakahōifua kiate koe, ko homau ʻEiki koe, ko homau makatuʻu koe, ko homau tangata huhuʻi ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e hā e ngaahi feinga tau ke fekuki mo ia he moʻui? Mahalo pē ko e nofo mali, pe ko e tau ngāue, tau fānau. ʻI he fekuki mo e lotu, pe te ʻalu koe ʻo lotu pe ʻikai. Ko e ngaahi mahaki. Ko e tau ngaahi masivaʻanga. Talamai he taha tau himi, naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi, ke tau fononga, fononga, fononga pilikimi ʻoku fai ki he fonua fakalangi. Talamai leva he veesi 1, ʻoku tau ʻalu ai mo tau. Tau ʻalu ai mo tau. ʻIkai pē ko e ke nau tau koeʻuhi he ʻoku nau ʻosi kau nautolu mo e fili. Tau ʻalu ai mo tau fepaki mo e ngaahi fili lahi. Pea ko e fakalotolahi leva ʻoku pehē, tui koe pea sio pau. Falala kia ʻAtonai. Ko e toe ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻai ke tau sio pau ki he ngaahi fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua he tau moʻui. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻene fai hotau ngaahi masivaʻanga. ʻEne tauhi kitautolu, tokonaki e ngaahi meʻa ke tau kai. ʻA e tauhi hotau sino. Ko e pē ngaahi meʻa pehē, ko e taimi lahi ʻoku hangē ʻoku puli pē ia ʻiate kitautolu, ko ʻetau fakakaukau, ko e ngaahi meʻa fakaenatula pē tokua ia. Ka mou manatuʻi, ke tau sio ki ai he, ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa fakaenatula, ke fai ʻene fai fakamoʻui. Ko e Tahi Kulokula naʻe vaeua ʻaki ia ʻa e matangi hahake. ʻOmai e matangi hahake, ke ne hanga fulihi ʻa e tahi, ʻo ne hanga fokotuʻu kinautolu, kae fononga ai hono kakai. ʻA ia, ko ʻetau fononga ia. ʻOku tau fononga ʻi he hala, ʻoku lahi hono ngaahi faingataʻa, tau fekuki ai mo e ngaahi feinga tau lahi. Ka ko e fakalotolahi ʻa e ʻEkisoto vahe 15, ke tau tui ki hotau ʻOtua. Ke tokoni ʻaki hotau loto ʻa e tui ki hotau ʻOtua. He ko e hā, ko e leva ngaahi meʻa ʻe fā ʻoku ʻomai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, koeʻuhi ko e fai fakamoʻui ko hotau ʻOtua, ʻoku ne fakahaaʻi ʻa ia ko e pāteʻitau ia mo hotau ngaahi fili. Veesi ʻuluaki ki he ono, tau lau fakataha. Toki hiva hake ʻe Mōsese mo haʻa ʻIsileli ʻa e hiva ni kia Sihova ʻo nau pehē, Ke u hiva kia Sihova he kuo ne langilangiʻia lahi. Ko e hoosi mo hono angi kuo ne laku ki tahi. Ko hoku mālohinga mo ʻeku taʻanga ʻa ia, pea kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko hoku ʻOtua eni pea te u fakamālōʻia. Ko e ʻOtua ʻo ʻeku ngaahi kui pea te u fakahīkihikiʻi ia. Ko e pāteʻitau ʻa Sihova. Ko Sihova hono hingoa. Ko e ngaahi saliote ʻa Felo mo ʻene hosite, kuo ne tolo ki tahi. ʻIo, ko ʻene kau kapiteni fili peʻehi, kuo peʻehi ʻi he Tahi Kulokula. Huhiofi kinautolu he ngaahi moana, naʻa nau ʻalu hifo ki he Kilisi Tahi ʻo hangē ha maka. Ko ho nima toʻomataʻu, ʻe Sihova, kuo ongoongo ia ʻi he ivi lahi. Ko ho nima toʻomataʻu, ʻe Sihova, kuo ne laiki ʻa e fili ke lailai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia ʻoku tau sio heni ki he ngāue ʻa e ʻOtua mo hono fuʻu mafai, mo hono fuʻu mālohi, ʻe ala fai ki heʻetau ngaahi feinga tau kotoa pē, pe ko e hā hoʻo feinga tau. ʻE ʻange ki he ʻOtua hoʻo ngaahi feinga tau, te ne fai e ngāue tatau ko eni, he te ne hoko ko hotau fakamoʻuiʻanga, te ne hanga ʻo laiki hotau ngaahi fili. ʻI he ongo eni, ko e ʻuluaki fai eni e hiva he Tohi Tapu. Pea ʻoku tau sio tā ko e hiva ko e meʻa ʻoku langaʻi e fiefia ʻo e fakamoʻui. Meʻa ko e lau ʻa Tēvita Saame 51. ʻOmi kiate au e fiefia ʻo e fakamoʻui, ʻoua ʻe kapusi ho Laumālie Tapu mei he feʻao mo kita. Ko hono ʻuluaki fai eni e hiva he Tohi Tapu ko e hiva ʻa e kakai nau aʻusia, nau sio mata he fai fakamoʻui, he huhuʻi hotau ʻOtua. Pea ko e tuʻu ia kapau te tau aʻusia ʻe tautolu e meʻa tatau, ʻikai ke ne fakataʻofi ʻetau hiva ki he ʻOtua. ʻE langaʻi ʻiate kitautolu ke tau leaʻaki ʻa e fai fakamoʻui. Pea ko e sio ki he foʻi hiva ʻoku veesi ʻe tolu. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ki he ono, fitu ki he 11, 12, ʻo lele ai ki he konga ko e veesi 21, hiva. ʻOku toe hopo mai mo Meliame, hoko atu ʻa e hiva. Ko e veesi ʻuluaki ē. Ko e konga ko eni ia, ʻoku talanoa, ko e ʻOtua, ko e pāteʻitau. Ko e konga tolu e foʻi hiva ko eni, fakamatala kotoa pē ki hotau ʻOtua. Fakahinohino kotoa pē kitautolu ki hotau ʻOtua. Ko e hiva ʻa e kakai, nau aʻusia e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, pea ko e sio ki heʻenau hiva. ʻOku ʻikai ke nau hiva kinautolu ha meʻa ʻanautolu. He ko tautolu he taimi lahi, ʻoku tau manako maʻu pē ki hono fakamatala ʻetau ngaahi meʻa. Fakamatala e liliu moʻui ʻa e ʻOtua, pea ko e meʻa lelei pē ia, ʻoku tau fanongo ki he ngaahi fakamatala ni ʻoku tau pehē, ko e hā e fuʻu meʻa lahi naʻa ne fai. Ko hono moʻoni ko e angahala ʻoku lahi ʻaupito pē ia. Ka ʻoku nofo e kakai ia ai he meʻa ko ē kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻenau moʻui. Ka Tonu ke hanga ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Sio ki he hiva ʻa ʻIsileli. Nau hanga ʻenau moʻui ʻanautolu ki he ʻOtua, nau fakamatala e ʻOtua, e fakamoʻui e ʻOtua, e mālohi, ko Sihova hoku mālohinga, ko e langilangiʻia lahi ia, kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga, pea ko eni te u fakamālōʻia ia. Tau ke hanga ʻetau moʻui maʻu pē ki he ʻOtua, tau fakamālōʻia ia, koeʻuhi ko hotau fakamoʻui, ko hotau ivi, ko hotau mālohi. He ko e taimi ʻe tau fakalau e ngaahi meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, e liliu moʻui ʻa e ʻOtua kuo fai kiate kitautolu. Tau falala kitautolu ʻi he liliu ʻetau moʻui, ka ke tau falala kitautolu he mafai ko ē ʻa e ʻOtua naʻe liliu ʻaki ʻetau moʻui, ko ia ʻoku totonu ke ʻave ki ai e langilangi. Mou meʻa ko e hiva pē eni Failangi. Hiva tatau pē. Talamai ʻe Timote Fakahā vahe 7, ko e hiva e kakai ko ē ʻoku nau tuʻu ʻi he langi, nau pehē ko hotau fakamoʻui mei he ʻOtua ʻi he taloni, pea mei he Lami. He ʻoku ʻikai ke tau fakahā ʻe tautolu hotau lelei, mo hotau ngaahi ngāue, mo hotau māʻoniʻoni, mo hotau ngaahi lavameʻa. Ko hono maʻu pē ʻa ko tau pē fakaloto ʻo pehē, ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu ke u kau he tuʻu, he feituʻu ko ia. Ko e ʻaho ko ē te u tuʻu ai ai, te u hanga ʻo laku kātoa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lau ko e fanga kiʻi nāunau ʻi he moʻui ko eni, lī ki lalo kātoa ke tāmoloki ho vaʻe. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano feʻunga ʻaʻana. Pea mo e fuʻu langilangi, mo e mālohi, mo e fuʻu ivi, mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, kuo u lave ai he fonongaʻanga ʻo e moʻui. Pea ʻoku talamai, ʻoku ʻikai ke ngata pē he kakai ko ē ʻoku nau tuʻu, ka ko e kakai kotoa pē ʻoku nofo ai. Kau ʻāngelo ʻoku nau pehē, ʻĒmeni, ko e tāpuaki, ko e kolōlia, ko e poto, ko e fakafetaʻi, ko e fakaʻapaʻapa, ko e mafai, ko e mālohi, ʻe lau ia ki hotau ʻOtua. ʻO lau e kuonga pea taʻengata. Mou sio ki hotau ʻOtua, ʻoku ngāue pē ʻOtua ki hotau fakamoʻui koeʻuhi ko ia. Ko ʻene fakaʻamu ʻana ke fakamoʻui kitautolu koeʻuhi ko ia. Koeʻuhi ko au. Ko e anga ʻene lau. Koeʻuhi ke u langilangiʻia au. ʻOku totonu ke tau fakafetaʻi. He ko e meʻa ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ʻilo ʻi he ʻosi ʻetau moʻui. Hangē ko e ngāue ko eni. ʻIloʻi ʻa e mālohi, ʻa e langilangi, ʻa e mafai fai fakamoʻui hotau ʻOtua. Ko e meʻa kāinga ʻoku ʻi ai pē taimi ʻetau moʻui, fuʻu mālohi fau e fili ia ko hotau ivi. ʻE pehē ʻoku ke ongoʻi pē taimi ke fakafononga fekuki mo hotau ngaahi fili ko eni ʻetau fēfē naʻa pasi mo e moʻui. Ko e taimi ia ʻoku faʻa lea ʻaki au ia, e lea ko ē ʻa Tēvita ko ē he Saame 35, ʻEiki, tau muʻa mo nautolu, tau mo au, fepaki muʻa mo nautolu, fepaki mo au. Toʻo atu e tao, toʻo atu mo e pā, toʻo atu mo e nāunau tau, pea ke hāʻele atu muʻa koe ʻo taʻofi tuʻu kiate kinautolu hoku ngaahi fili. Pea ke lea ko hoku laumālie ʻo talamai, ko au pē ho fakamoʻuiʻanga. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ivi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau mālohi ʻi he taimi lahi. ʻOku hangē ko e, mou fakakaukau ki he kau tau ʻa Felo, ko ʻene kau tau lelei taha ē. Naʻe ʻomai ko eni ke nau ō mai ʻo tulimui mai ke fakaʻauha ʻaki siʻi kakai ʻa e ʻOtua. Ka naʻe fakahā ia ʻe Sihova ia ko e pā teʻitau. Ko e huafa ia hotau ʻOtua, ko e toʻa ia, ko e pā teʻitau. Hono ua, ko e fai fakamoʻui ko ē hotau ʻOtua, ʻoku ne fakahā ia ia, ʻoku ʻikai ngata pē ʻene fakahā ia ko e pā teʻitau. Ka ʻoku ne fakahā ia ko e tokotaha fai houhau ia ki hotau ngaahi fili. ʻOku ne fai houhau ki hotau ngaahi fili. Veesi 7 ki he 11, tau lau fakataha. Pehē pē fau ho langilangiʻia, ʻoku ke tulaki ʻa kinautolu naʻe tuʻu ki he ʻAfiona. ʻOku ke ʻai atu ho houhau, ʻoku ke keina kinautolu ʻo hangē ha kafukafu. ʻIo, ʻi he mānava ʻo ho fofonga, naʻe fokotuʻutuʻu e ngaahi vai, naʻe tuʻu hake e vai ʻo hangē ha puke. Naʻe fefeka e tahi ʻi he loto moana, naʻe pehē ʻe he fili, te u tuli, te u maʻu, te u tufa e vete. ʻE topono hoku loto kiate kinautolu, te u unuhi ʻeku heletā, ʻe fakaʻauha kinautolu ʻe hoku nima. Naʻa ke ifi ʻaki ho mānava, naʻe ufiufi kinautolu ʻe he tahi. Naʻe ngalo hangē ha pulu ʻi he ngaahi vai lahi. Ko hai e ngaahi ʻotua ʻoku tatau mo koe, Sihova? Ko hai ʻoku tatau mo koe, ko e langilangiʻia ʻi he māʻoniʻoni, ko e manavahēʻia, fakamālō, fai meʻa fakaofo? Folofola tonu hotau ʻEiki. He meʻa tonu ʻetau fakatokanga, ʻoku fakatokanga kitautolu, ʻoku tau tuʻu ki he ʻOtua, se veesi 7. He ko e ngaahi fili ko eni ʻOtua naʻa nau tuʻu kinautolu ki he ʻOtua. He ko hono houhau, sio ʻoku talamai kiate kitautolu veesi 7 pē, te ne keina kitautolu hangē ko e kafukafu, ko e kafukafu ko e kili ko e uite, hangē ha veve. Te ne keina kitautolu hangē ko e veve. Ka tau moʻui tautolu he kuonga pē, ko ia, tau moʻui he kuonga ʻoku fakalaumālie e tuʻu ia ki he ʻOtua. ʻA e fakafepakiʻi ʻo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻOku liʻaki ʻene folofola pea ʻoku tala pē ia ko e ngaahi meʻa lelei pē tokua ia ʻoku fai ʻe kitautolu. He tau fai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau talangataʻa ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻilo ko ē kau fefine ʻoku nau pehē ko ʻenau malanga, ko ē fai ko ē heʻenau malanga e kau fefine, ʻoku nau tala ko e ui kinautolu ʻe he ʻOtua ke fai e ngaahi ngāue ko ia. ʻA ia ʻoku fakalaumālieʻi ʻetau tuʻu ki he ʻOtua ʻo liʻaki ʻene folofola. ʻOku fakatokanga kitautolu. Fakatokanga kitautolu kotoa pē heni ke fai fakatuʻasino e lotu, talanoa ki ai 2 Tīmote vahe 3. Maʻu e ngeʻesi ʻa e lotu. Ka e meʻa ko ē ʻi tuʻa. Maʻu e matamata lotu ia mo e ngaahi meʻa kātoa ʻi tuʻa ka mole e mālohi ʻo e lotu. Ko e liliu ʻetau moʻui ʻe he ʻOtua. Ko e lea e tuʻi Siuta ko Kingi ʻApaia. Ko Kingi ʻApaia, ko e foha ia ʻo Lehopoame. ʻA ia ko e mokopuna ia, mokopuna ua ia ʻa Tēvita. Pea ko e lea ʻa Kingi ʻApaia kia Kingi Selopoame, manatuʻi naʻe mavaeua e puleʻanga pea ko Selopoame e faʻi ko ē, Lehopoame, pekia Lehopoame ko e tamai ia ʻa e tama ko eni. Pea ko ʻene lea, ke nau liʻaki ko ē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa naʻe hoko ko ē, nau liʻaki ko ē Selopoame, naʻe tuʻutuʻuni ia ke toe taulaʻeiki ha Līvai ia. Manatuʻi ko e kakai naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ʻene folofola ʻe te nau tauhi ki he ʻOtua. Ko ia pē ʻoku haʻu mo ʻene koloa ki he tuʻi, hoko ia ko e taulaʻeiki. Hangē pē ko e ʻaho ni totongi mamafa naʻe fuʻu lakanga māʻolunga ʻi he siasi. Pea ʻoku ʻi ai e fuʻu paʻanga lahi ke te ke ʻave maʻa e kau taki. Ko e meʻa tatau ia naʻe fai ko ē, pea ko e lea ʻa ʻApaia ki he meʻa ko ia. ʻO ne tala kiate kinautolu, moutolu mou liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ne pehē leva he veesi 12, 2 Kalonikali vahe 13 veesi 12 ne pehē, ʻA ʻIsileli, ʻoua te mou faitau mo Sihova, ko e ʻOtua homou ngaahi kui. He talaʻehai te mou tuʻumālie, ʻe ʻikai ke fakamonūʻia. Neongo nai ʻe ngali monūʻia pē e moʻui ia he tuʻu ko eni ʻo ngali haʻalelei ki he kakai, ʻa e fai ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau angatuʻu ai ki he ʻOtua, pea tuku pē ʻe he ʻOtua ia ke tau fononga atu, ka ʻikai ke tuʻumālie. Ko e ikuʻanga e kakai pē ʻe ʻikai ke tuʻumālie. Ko hono ua, sio ke lau ʻa e fili, sio faingofua maʻu pē fili, he ʻoku ivi lahi e fili ia. Heʻene sio kiate ia ke fakatangaʻi kitautolu, manatuʻi ko hono tolu tokolahi, maʻu e mafai, maʻu e mālohi. Pea ʻoku nau sio faingofua maʻu pē kinautolu ia kiate kitautolu, ke tokua te ne hanga laiki kitautolu, ke sio ki he veesi 9, nau lau fakaʻauha maʻu pē ke nau heletā, ko honau ngaahi mālohinga. Ka mou sio ki he lau he veesi 8. Ko hotau mālohinga tautolu ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he mānava ʻo ho fofonga. Ko e foʻi lea ko e mānava, ko e foʻi lea ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he laumālie ʻo ho fofonga. ʻI he mānava ʻo ho fofonga. Ko ia ia ʻoku ne fai ʻaki hono tauʻi hotau ngaahi fili. Veesi 10. Naʻa ke ifi ʻaki ho mānava, ho laumālie, pea ʻufiʻufi kinautolu ʻe he tahi. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne maluʻi kitautolu, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku faitau mo hotau ngaahi fili. Tau ʻilo mei heni. Ko hono tolu, ʻi he konga pē ko eni. Sio ki he ʻilonga e maʻu e kakai ko ē ʻoku nau maʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakahaofi kinautolu he Laumālie, he mānava ʻo Sihova. Sio ki heʻenau lea. ʻOku nau fakahinohino kitautolu he veesi 11 ki he ʻOtua. Ko hai ʻi he ngaahi ʻotua ʻoku tatau mo koe, Sihova? Ko hai ʻoku tatau mo koe, langilangiʻia he māʻoniʻoni, he manavahēʻia? Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakahinohino kitautolu ki he ʻOtua. Ki he langilangi ʻo e ʻOtua, ki he mālohi ʻo e ʻOtua, ki he lahi ʻo e ʻOtua. Ko hono ngaahi fakahinohino kitautolu kiate kitautolu, ʻio moʻoni pē. Talamai ʻe Sione vahe 16 kiate kitautolu, ka haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne tataki kitautolu ki he moʻoni kotoa pē. Talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 17, veesi 17, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Tolu. ʻI he fai fakamoʻui hotau ʻOtua, ʻoku ne fakahaaʻi ai ia, heʻene fakahū hono kakai ki hono ʻafioʻanga. Veesi 12 ki he 21, tau lau fakataha. Naʻa ke mafao atu ho nima toʻomataʻu, fōngia ʻe he kelekele ʻa kinautolu. Kuo ke taki atu ʻi ho ʻaloʻofa ʻa e kakai naʻa ke huhuʻi. Kuo ke tataki ʻi ho mālohi ki ho ʻafioʻanga tapu. Kuo fanongo ʻa e ngaahi kakai ʻo nau ilifia. Kuo puke ʻi he tete ʻa e nofo Filisitia. Toki tāfuʻua ʻe he houʻeiki ʻo ʻĪtomi ia. Ko e kau toʻa ʻo Moape kuo nau puke ʻi he fakalifulifusia. Kuo vai ʻa e nofo Kēnani kotoa. ʻOku tō kiate kinautolu ʻa e tailiili mo e lilika, ʻi he lahi ʻo ho ivi ʻoku nau longo pē hangē ha maka. Kae ʻoua ke laka atu ho kakai, ʻe Sihova. Kae ʻoua ke laka atu ʻa e kakai ni kuo ke huhuʻia. Te ke fakahū kinautolu ʻo tō ʻi he moʻunga ʻo ho tofiʻa, ʻa e potu kuo ke teuteu ko ho ʻafioʻanga, ʻe Sihova, ʻa e potu tapu ʻe ʻAtonai kuo fokotuʻu ʻe ho nima. Ko Sihova te ne hau ʻo lauikuonga pea taʻengata. He naʻe hū ʻa e hoosi ʻa Felo mo ʻene tau saliote mo ʻene tau heka hoosi ki tahi. Pea naʻe fakafoki mai ʻe Sihova ʻa e ngaahi vai ʻo e tahi kiate kinautolu. Ka ko haʻa ʻIsileli naʻa nau laka ʻi he mōmoa ʻi he loto tahi. Ko Meliame ko e fefine palōfita, ko e tuofefine ʻo ʻĒlone, naʻa ne toʻo ha nafo fangongo. Naʻa ne muimui kiate ia ʻa e kau fefine kotoa pē, ʻo nau ʻalu mo e ngaahi lali mo e meʻi. Naʻe fai ʻe Meliame ʻa e tali kiate kinautolu ʻo pehē: He kuo ne langilangiʻia lahi, ʻa e hoosi mo hono angi kuo ne laka tahi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻOku fai ʻe he ʻOtua hotau tataki. ʻAve kitautolu ki hono ʻafioʻanga tapu. Ka ʻoku sio pau ke fai ʻaki ia ʻene ʻaloʻofa, veesi 13, mo hono mālohi, veesi 14, ke ʻave ʻaki kitautolu ʻo tō ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Te ne fakahū kitautolu ki hono tofiʻa, ʻa e potu kuo ne teu ko hono ʻafioʻanga, ʻa e potu tapu. Kuo ne ngaohi ʻaki hono nima, veesi 17 ia. Talamai ʻe Hepelū vahe 11 kiate kitautolu, naʻe tui ʻa ʻĒpalahame, pea tuku pē ʻa ʻĒpalahame ʻo ʻalu ki he fonua naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia ʻe ia. Pea talamai naʻa nau nofo tēniti pē ai. Moʻoni foki naʻe ʻikai ke ne maʻu ia ha konga kelekele ʻo e fonua. Ko e feituʻu pē naʻa ne maʻu, ko e feituʻu ko ē naʻe tanu ai ia pea mo Sela, ʻa honau fonua loto. Naʻe nofo tēniti pē ai mo ʻAisake mo Sēkope. He pea talamai leva kiate kitautolu he veesi 10 ko ē Hepelū vahe 11, he naʻa nau nofo ʻamanaki ki he fonua naʻe langa ʻe he ʻOtua. Ko e fonua ʻoku talanoa ki ai, ʻoku ne ʻave kinautolu ki ai. He ʻoku ʻikai ko Kēnani naʻe ʻave kinautolu ki ai. ʻIo, moʻoni pē ko e fonua fakasiokālafi ia. Ka naʻe lolotonga ʻenau nofo ko ē ʻi Kēnani, toe lea ʻa Tēvita Saame 95, ko e ʻaho ni pē. Ko e ʻaho ni pē, ʻo kapau ʻe ʻikai ke mou fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ʻe houhau pē ʻa Sihova, te mou hū kimoutolu ki hono mālōlōʻanga. Ko e fonua eni naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese. Ko e lea maʻu pē meʻa ko ē, ko e ʻuhi ko e kakai ʻoku nau fakakaukau tokua, ko e lau ia ki hēvani, ko e meʻa fakafuakava foʻou naʻe toki haʻu pē mo Sīsū, mo e kau ʻaposetolo ʻo talanoa ki he moʻui taʻengata. Mole ke mamaʻo. Ka mou pehē naʻe ʻave ʻa ʻĪnoke ki fē? Mou pehē naʻe ʻave ʻa ʻIlaisiā ki fē? Naʻe ʻave ki he fonua ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese he moʻunga, ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 ʻene nofo ai, pea talaange ke hifo mai ʻo langa e tāpanekale, ko e fakatātā ia ʻi māmani ʻo e fonua moʻonia ko ē, ʻa ē naʻe mamata ki ai. ʻA e fale moʻonia ko ē, tāpanekale moʻonia, ʻa e tuʻu e potu tapu ʻafio ai ʻa e ʻOtua ko ē. Ko e fonua ē ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū, ko e ʻapi ʻo ʻene Tamai. Ko e fonua ia ʻoku ne folofola ki ai ʻene lotu fakataulaʻeiki ʻi Sione vahe 17, veesi 24, ʻoku ne pehē, ʻoku ne fakaʻamu ke ʻave ʻa kitautolu ko hono kakai ʻoku tau tui kiate ia ʻi heʻene folofola mo e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo. Ke ʻave kitautolu ke tau nofo mo ia, ke tau mamata tonu ki hono langilangi. ʻIo kāinga, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻamanaki ki ai he fonua ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻamanaki pē ke tau fiefia ʻa kitautolu, mo e mālōlō ʻa kitautolu, moʻoni pē ia. Ka ʻoku totonu ke tau ʻamanaki ke tau nofo ai mo e ʻEiki, ke tau mamata ai ki he fungani ʻo e langilangi ʻo e ʻEiki. He ko e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi hono fakamoʻui kitautolu, ko e ke tau ʻilo hono langilangi, ke tau sio ki hono langilangi, ke tau fakamālōʻia hono langilangi he taimi kotoa pē. ʻIo, moʻoni ʻaupito pē ia. Te te lata ke sio ki ai, siʻi ngaahi kupu naʻe māvae pekia. Te sio ki ai ki he setuata mo kinautolu, siʻi niʻihi kuo muʻomuʻa ʻiate kitautolu. Ka ko e ʻEiki mo hono langilangi, ko e fungani ia ʻo e nofo ko ia. Pea te tau kau leva he hiva fakataha mo e fefine palōfita ko eni ko Meliame mo e kau fefine kotoa pē naʻe huhuʻi ʻe he ʻEiki, te tau hiva ʻaki ʻa e langilangi lahi ʻo e ʻOtua. Fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa ʻEfesō vahe 5 veesi 12, talamai ʻoku ʻikai te tau konā he uaine, ʻoku ʻikai fakalusa, ʻoku ʻikai fakalielia ai. Kae fakafonu kitautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau hiva mo tā ki he ʻOtua ʻi hotau loto ʻaki e ngaahi himi mo e ngaahi hiva fakalaumālie mo e ngaahi saame. Fēfē ʻoku ke lauloto ha ngaahi saame, ngaahi potu folofola ke ke hiva ʻaki, ke ke tā ia ʻi ho loto ki he ʻEiki? Ke tau fealēleaʻaki e ngaahi meʻa ko ia ʻo ʻoatu ai e fakafetaʻi maʻu ai pē ki hotau ʻOtua. Ko hono fakaʻosi leva, fai fakamoʻui ko hotau ʻOtua, ʻoku ne fakahaaʻi ai ia heʻene faitoʻo hono kakai. ʻA ia ko e veesi 22 ki he 27, tau lau fakataha. Pea hiki ʻe Mōsese ʻa ʻIsileli mei he Tahi Kulokula, pea nau hū ai ki he toafa ʻo Sua, pea nau ʻalu he toafa ʻaho tolu, ʻikai te nau ʻilo ha vai. Pea nau haʻu ai ki Mala, ka naʻe ʻikai te nau lava ke inu ʻa e ngaahi vai ʻo Mala, he naʻe kona, ʻa ia naʻe fakahingoa ai ko Mala, Tamala. Pea naʻe mumuhu ʻa e kakai kia Mōsese ʻo pehē, Ko e hā te mau inu? Pea tau tapa ia kia Sihova, ʻe fakahā kiate ia ʻe Sihova ha ʻakau, pea ne lī ia ki he vai, pea naʻe melia e ngaahi vai. Ko e potu ia naʻa ne fokotuʻu maʻa e kakai ha founga mo ha totonu. Pea ko e potu ko ia naʻa ne sivi ai kinautolu, ʻo ne folofola ʻo pehē, Kapau te ke mātuʻaki muitala ki he lea ʻa Sihova ko ho ʻOtua, mo ke fai ʻa e meʻa ʻoku hā totonu ki hono ʻao, pea ke fakaongo ki heʻene ngaahi fekau ʻo tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, he ʻikai ai te u ʻai kiate koe ha taha ʻo e ngaahi mahaki, ʻa ia naʻa ku ʻai ki he kau ʻIsipite. He ko au ko Sihova faitoʻo koe. Pea nau aʻu ai ki ʻElimi, pea ʻi he potu ko ia, naʻe ʻi ai ha vai ʻe 12, mo e fuʻu paame ʻe 70, pea nau fokotuʻu tēniti ai ʻo ofi ki he ngaahi vai. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻE pē ki he ʻOtua. ʻIo, ko e lea Suā ʻoku ʻuhinga ia ko e holisi mālohi. ʻA ia ʻoku hangē ko hono holisi ʻaki kinautolu e Tahi Kulokula, ko ʻenau fononga ko eni he toafa, ʻoku kei holisi mālohi pē kiate kinautolu ʻa e ʻOtua. Ka mou sio ki ai. Nau fononga he holisi mālohi ko ē ʻa e ʻOtua ʻo nau malu ai. ʻOku kei ʻave pē kinautolu ʻe he ʻOtua ki he potu ʻo e taʻemaʻu ha meʻa. Koeʻuhi ke nau falala ke ne hanga ʻo siviʻi kinautolu. Mai kiate kitautolu he veesi 25, ko ʻene ʻave ke ne hanga ʻo siviʻi kinautolu. Naʻa ne siviʻi kinautolu ʻi toafa heʻene ʻomi kinautolu ki ha potu taʻemaʻu ai e meʻa. Taʻemaʻu ai ʻenau ngaahi fiemaʻu, vivili taha e fonongaʻanga. Pea ʻoku pehē pē mo kitautolu. Ko e ngaahi feituʻu ʻoku ʻave kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua, ʻoku tau ongoʻi tautolu ʻoku ʻikai ke maʻu e meʻa ia, ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ko e ngaahi meʻa ia fiemaʻu vivili ko e fonongaʻanga ko eni. Hangē ko e vai ʻa eni naʻa nau vivili ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke ʻiloʻi pe te tau kei ʻofa koā kiate ia pe ʻikai. Pe naʻa tau ʻofa pē tautolu ki ai koeʻuhi ko e maʻu mai e meʻa, ko ʻetau faʻa kolea. Tau lotu, lotu, lotu ki he ngaahi meʻa pea ʻikai pē ke maʻu ia. Talamai he himi kiate kitautolu, ne ʻave kitautolu, kapau ʻe ʻalu hoku ʻEiki ki he teleʻa potu ko e taʻemaʻu ha meʻa. Ko e pē ngaahi feituʻu pē ʻoku ʻave kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki koeʻuhi ke ne siviʻi kitautolu, pe te tau kei puke maʻu ki heʻene ngaahi palōmesi. He ʻoku talamai kiate kitautolu ko hono huafa ko Sihova Lofeka. Foʻi lea faka-Hepelū ia. Ko Sihova ko hotau toketā. Ko hono ʻuhinga ia, ko hotau faitoʻo ia. ʻUhinga e faitoʻo ko e tokotaha faitoʻo ia. Ko Luke ko e tokotaha faitoʻo, ko e faitoʻo ia. Ko Sihova ko hotau faitoʻo, ko hotau toketā ia, ko ia te ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki. Ko e fatongia ne ngāueʻaki pē ngaahi meʻa ʻo natula. Ne fekau pē ʻa Mōsese, ne tautapa ko ē ki ai ke fesiʻi mai ʻakau ʻo lī ki he vai pea melie e vai. ʻOku ngāueʻaki pē ʻOtua e ngaahi meʻa ʻo natula ke fai hotau fakamoʻui. Ko hono ʻuhinga ʻoku tonu ke folo ai hoʻo foʻi ʻakau, mo inu hoʻo vai, mo inu e laʻi ʻāvoka, mo e laʻi kuava, mo e hā fua e meʻa ʻoku ke maʻu ke ke inu. Falala ki he ʻOtua ʻoku ne ngāueʻaki pē ngaahi meʻa ko ia ʻe ia ke fai ai hotau fakamoʻui. He ʻoku mou meaʻi, ko e ngaahi kafo ʻo e ʻEiki ko hotau faitoʻo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mahaki ia te lava ke faitoʻo he ngaahi kafo ʻo e ʻEiki. Kātoa hotau ngaahi faingataʻa, ʻe lava kotoa pē ia ai. Koeʻuhi ʻoku palōmesi mai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu ʻa e toetuʻu ʻo e sino. ʻIo, te tau mate pē kitautolu heni. Pea ʻoku ʻikai ke toe puke koe ha mahaki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi ai pē te tau mate ai, ʻoku ʻikai ke tau moʻui ai pē hono tuputupuʻa. He ʻoku ʻikai ko e feituʻu ē. Palōmesi mai ʻe he ʻOtua e moʻui taʻengata, ʻa e toetuʻu ʻo e sino, mo e nofo ʻi he fonua foʻou, mo e langi foʻou te tau nofo ai. Ko e ngaahi fiefia kotoa pē ʻo e māmani ko eni, ʻe maʻu ia ʻi ai, ka ʻikai ke maʻu ai e angahala. Ko e feituʻu ʻoku tonu ke fakataumuʻa ki ai ʻetau fononga, pea ʻoku sio ki he fakaʻosi ʻenau fononga. ʻOku ne ʻave pē kitautolu ʻi he ngaahi potu ʻe taʻemaʻu ha meʻa, pea ne toe taki pē kitautolu ʻo ʻave ki ʻElimi. Paame ʻo ʻElimi, talamai ko ē naʻe ʻi ai e vai ʻe 12 ai. Ko e fakamatala ko ē ʻa Selemaia ko ʻElimi, ko e ngaahi paame ia ʻo e faitoʻo, ngaahi ʻakau faitoʻo ia ʻo ʻElimi. ʻOku ne ʻave kitautolu ʻi he ngaahi potu ʻe taʻemaʻu ha meʻa ke siviʻi kitautolu, ke tau falala ki ai, koeʻuhi ke tau aʻu ko ē ki ʻElimi. Pea tau fakamālō ki he ʻOtua. Pea ʻoua te tau falala he paame mo e ʻū ʻakau ko eni tau folo ko ē mo e foʻi ʻakau mo e meʻa ko ia. Folo pē ia. Ka tau falala ki he ʻOtua ko ē naʻa ne ʻomi kitautolu ʻi Sua, ʻi he potu ʻe taʻemaʻu ha meʻa. Ko ia ia ʻoku ngāue mai e ngaahi meʻa kotoa ko ia ke fai ai hotau tauhi. Tau lotu muʻa ai ʻo tali ʻetau lotu, ko e ngaahi meʻa ena ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomai e ngaahi meʻa ko ena ke tau kole ki hotau ʻOtua, ke ne tokoniʻi muʻa kitautolu, ke tau falala kiate ia. Ko e pē ngaahi meʻa lahi ʻoku tonu ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko hotau tangata tau ia. Ke ne tauʻi hotau ngaahi fili. Fakatokanga kitautolu ke ʻoua te tau angatuʻu ki he ʻOtua mo ʻene folofola, tau kole ki he ʻOtua e ngaahi toʻu tangata hotau siasi. ke fakavaivaiʻi muʻa e loto ʻetau fānau, mo e fānau ʻetau fānau, mo e ngaahi toʻu tangata, ki he folofola ʻa e ʻOtua ke ʻoua ʻe ʻi ai ha toʻu tangata ʻe tuʻu ki he ʻOtua. Tau lotu ke tau falala ki he ʻOtua ke ne tataki kitautolu, ko ia te ne ʻave kitautolu, fakatuʻu maʻu pē ʻetau fononga, ʻave kitautolu ki hono ʻafioʻanga tapu ʻi he langi. Tau kole ke tau falala kakato ki he ʻOtua, te ne faitoʻo ʻetau ngaahi mahaki kotoa pē. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. ʻIo ʻEiki, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mau ʻilo ʻoku ke hoko koe Sihova ko homau tangata tau, pāteʻi tau. Fepaki mo homau ngaahi fili, ʻEiki, hāʻele atu muʻa ʻo fepaki mo homau ngaahi fili. Homau ngaahi fili ʻo mautolu, fili fita. Pea ke lea